Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Al-mukarramun, sadhâjâ para ulama, para kiai, para asatidz, utamaèpon dhâ' sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Imam Makhsus, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, lo' katinggalan dhâ' sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Subki Mahbub, sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè molja Kiai Khalil Komaruddin, sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sareng sadhâjâ para kiai, para asatidz, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Bapak Kapala Dhisa Ra'as sanget bhâdhân kaulâ hormati. Para bapa'-bapa', èbhu-èbhu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Para rabu sè padâ molja ngèrèng kita bersama padâ reng-sareng amojhi sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sa'at mangkèn bisa ghi-pangghi sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem rangka padâ reng-sareng memperingati Isra Mi'raj ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ papangghiyân, moghâ-moghâ abhâkta kamanfaatan sè rajâ, abhâkta barokah, abhâkta ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ kaparèngnga bârâs salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pamator sacara langsung bisaos. Sè palèng penting memperingati Isra ghânto. Kadhi napa kaulâ panjhennengngan sè bisa'a ngalaksana'aghi lè-ollèna ajunan Rasulillah Isra Mi'raj dâ' kaulâ panjhennengngan? Ponapa para rabu sè padâ molja lè-ollèna ghânto bânnya'? Namong sè apolong sèttong hadis, "U'tiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailatal Isra tsalatsan." Rasulullah èrèng-parèngè bi' Allah kaangghuy èpadâpa' ka kaulâ panjhennengngan nèka tello'. Sè partama, as-shalawatil khams, sholat sè lèma' bâkto. Nomer duwâ', wa khawatim suratil Baqarah, akhèrra surat Baqarah. Sè ka'dimma mon èmaos kaulâ panjhennengngan du ayat dâri akhèrra surat Baqarah, sè èawwali dâri "Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun" sampè' akhèrra ayat, kaulâ yakin panjhennengngan apal kabbhi. Mon lo' apal, kèng lo' tao hadir ka tahlil, yâ. Bâdâ tahlil napa bâdâ? Bâdâ. Nèka para rabu sè padâ molja. Mon èmaos ghulâ-ghulâ malem, tan-tarètan, nèka èkasalamet dâri cabudhâ iman, alias èkasèdhâ husnul khotimah. Moghâ-moghâ tamaso' kaulâ panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Sè nomer tello', "Wa ghufira liman la yusyriku billahi syai'an min ummatihil muqimat." Pernyataanna Allah bahwa umat Muhammad èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kaulâ panjhennengngan matobhât, andi'â dhusa napa saos pagghun èsapora bi' Allah. Para rabu sè padâ molja, tan-tarètan. Abâli dâ' sè partama, sholat sè lèma' bâkto. Sholat ghânto, para rabu sè padâ molja, puncak dâri sadhâjâ ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa ngalaksana'aghi sholat, Sadhâjâ amal ètolak bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi pakowa, "Man taraka shalah amidan muta'ammidan, ahbatallahu amalah, wa bari'at minhu dhimmatuh, hatta yuraji'a lillahi taubah." Mon bâdâ rèng asolat èsengaja, sadhâjâ amal ètolak kabbhi bi' Allah, bân tadâ' jaminan salamet, kacuali orèng nèka kacampo' atobhât ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, para bapa', amal kaulâ panjhennengngan Sennèn Kemmès èajuwâghi bi' Allah, bi' malaèkat, èajuwâghi dâ' ka ajunan Allah, iyâ bâdâ sè ètarèma, bâdâ sè lo' ètarèma. Sè lo' ètarèma ana-bâ'na. Bâdâ ètolak langngè' nomer ètto', bâdâ ètolak langngè' nomer duwâ', nomer tello', bâdâ sè la dâpa' pagghun ètolak. Kacuali amalla orèng lo' asolat, pakon jhâ' angka' sakalè. Engko' kèng kèlondhâng, dhâbuna Allah. Dhâddhi orèng sè lo' abhâjâng, malaèkat lo' tao, lo' onèng abhânta amal napa bhâi sabâ kalabân solat. Dhâddhi mon la adâ' solat sè hajji ètolak, sè adâ' sadhâjâ ètolak. Mèlana para rabu sè padâ molja, palèng bhunga, Pa'. Palèng bhunga. Mon bâdâ rèng ra'as dâ' sètan lo' abhâjâng. Mon bâdâ rèng ra'as lo' abhâjâng, adu, palèng kabhungana bi' sètan. Èkowa bi' sètan arè rèya tang bhâreng-bhâreng. Arè sè bhâkal dhâddhi tang bhâreng lem naraka. Mèlana sètan asiaran bân gila. Èpakowa, rèng ra'as. Ella la bângon masjid sè bâbâna langngè', yè, kadhibi'. La tampong ana' yatim sè bâbâna langngè' kadhibi'. La hajji bân taon. La umroh bân mènggu bân bulân bân arè. La sadhâka. La apasa bhâlâ padâ bi' sennar. Dârina koros bi' sè apasa. Poko' lo' abhâjâng, ko' lo' sakè' atè, wah. La lo' pa-apa. La ibadah apa poko' jhâ' abhâjâng pagghun tang bhâreng. Mèlana para rabu sè padâ molja, carana sètan nèka, Pa'. Carana sètan ngodâ kaulâ panjhennengngan èpasamar. Karna dâri kapadâ bi' nèka dhâbuna ulama. Mon kaulâ panjhennengngan, kaulâ ngajhâk ka sampèyan, Pa', torè noro' kaulâ. Ka kamma dârâ, dâ' attas ghunong. Lakowan apa? Dhâggi' mon dâpa' ka attas bi' kaulâ jhungka'aghina sampèyan. Iyâ, lo' kèra endâ', Pa'. Tapè mon bi' kaulâ èkala-kalè. Torè, Pa', noro' kaulâ ka ghunong, lakowan apa? Kaulâ andi' emmas cè' bânnya' è attas. Poko' endâ' saparo ding sampèyan, oh, kaulâ kèra ponapa sampèyan bâdâ cè'-cè'. Sing dâpa' nyaman jhungka'aghi, nèka carana sètan. Lebbi-lebbi dâ' ngodâ'ân, yâ. Èkowa bi' sètan, kamma kè' kakè jhâ' abhâjâng. Kamma kè'. Pala abhâjâng tèwa-towa jhâ' lagi. Bhâkal ngèdhing, kan? Berapa banyak kiai sè acaramah, orèng andi' dhusa bârâmpa taon, la ghâbây bân lo' abhâjâng 50 taon. Pas atobhât bâ' pagghun èsapora bi' Allah, kè'. Berarti makolo abhâjâng bâdâ jhâlân, kan? Kèng mon ngodâ ka towa, kè', lo' kèra bâdâ polè, makolo. Maso' akal, kan? Iyâ, ongghu, iyâ, kok. Bhâi lo' abhâjâng ongghu, Pa'. Kok dhâggi' mon la towa, la pahos, adâ' masjid malolo. Nah, dhâggi' lo' towa, la pacuwân bi' malaèkat maut. La ta' la matè, yâ. Kamma tèya, yâ. Mon kaulâ bi' sampèyan nolak, wah, lo' bisa, kèng engko' kodhu abhâjâng. Ètoro'aghi bi' sètan. La iyâ, la iyâ, abhâjâng, abhâjâng, kalo cèrèng abhâjâng. Ca'na dhibi', adzan dhuhur langsung abhâjâng, Pa'. Èpakon bi' sètan. Adu, abhâjâng dhuhur nas-panas model kadhâriyâ, bâ' lo' kèra maso' dhâggi' dhâddhi ongnga. Maso' ka akal, molaè hoso' dhâddhi ong-naongan. Oh, la abhâjâng ra' asar dhâddhi ong-naongan, Pa'. Ollè saroka'at la manjheng asar, ca'na sètan patè. Adâ', mon kaulâ bisa nolak. Wah, lo' bisa kè' engko' kodhu abhâjâng awwal waktu. Pola bâdâ 8 bâkto, Pa', sètan ghellâ' putus asa. Nah, iyâ, iyâ, taro pèkkèr, nah, iyâ, iyâ. Pola bâdâ 8 bâkto, can dhibi' èpaghenna ka bâjâng. Sètan maso' polè. Adu, abhâjâng naga-naga lu kè' adâ' bhârâng kacapo' lagi. Mangkana kèra ngarè' lagi. Wa' binèna la adhândhân, jhâ' sè mangkat, nyo. Duh, la buru, Pa', sè maghenna, cuwet, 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 cuwet. La marè sètan akotokor, nyelap mangko abhâjâng tang bhâreng neraka kakè. Mèla campo but-ngebbut, Pa'. Mangkèn la jhâman ngebbut. Bânnè sepedaan motor ngelolo ngebbut. Jhârâng abhâjâng ngebbut. Tèngghu na'-kana' ama' kunjung, imam biasa juga jâgâ kaadâ'. Mon kabhuru mè' ama' èngghi, kan? Bânnya' nèka para musuh padâ monjhâ. Tolong kaulâ panjhennengngan orèng laona. Dhâbuna, sèttong dhâbuwân, "Idza ra'aitumur rajula yukhaffifur ruku' was sujud farhamu iyalah." Mon sampèyan nèngalè orèng abhâjâng cè' ghâncangnga, kanèserrè kalowargana nèka, Pa'. Lokèr nemmo bât-bâdân, lokèr jembhâr. Mon jembhâr kèngèng solat, ya Allah. Kèng orèng laona. Nèka lakona sètan, para musuh padâ monjhâ. La, para bapa' sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mon kaulâ panjhennengngan para musuh padâ monjhâ. Teppa' bhâjâng kaulâ panjhennengngan. Laènna komè kalakowan sampon Nabi Allah Ta'ala èkan sampon kabbhi, Pa'. Tapè mon bhâjâng ghumbhing, sabhârengnga ghumbhing kabbhi. Bân orèng nèka, Pa', manabi asolat, "Man hafadha 'alaiha kana lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah." Orèng nèka manabi asolat, Pa', paghi' kalowar dhâri alam barzakh menuju dâ' alam akhèrat, nèka tan-tarètan. Orèng, kaulâ lo' ngoca' orèng sè ka naraka, sè ka sowarghâ nèka bânnya' sè tobhât, Pa'. Ya Allah Ta'ala, orèng mon abhâjâng, èpakowa, èbèrri' kasalameddhân, ènapa nyamana, èbèrri' katèyara'an, bân èbèrri' essè, Pa'. Sè koca' burhan kowa, èbèrri' jalubâng, ghâbây essè. Dhâddhi mon èsentuh, Pa', bi' malaèkat, nyaman matao nèka. Nyaman matao sè manèka, oh, terros. Dhâggi' sentuh polè matao terros. Dhâggi' sentuh polè matao terros. Adâ' nyaman terros-terrosan langsung ka sowarghâ. Moghâ-moghâ tamaso' kaulâ panjhennengngan. Amin. Allahumma. Amin. Tapè para rabu sè padâ molja, mon orèng nèka tan-tarètan lo' abhâjâng, Pa', petteng neng arè kiamat, bân tadâ' kasalameddhân, lo' andi' essè. Adâ' para rabu nyep-penyep bi' malaèkat. Bân paghi' apolong bi' sèra neng arè kiamat, ma'a Fir'aun wa Qarun wa Haman wa Ubay ibn Khalaf. Orèng bhâkal apolong bi' Fir'aun. Fir'aun nèka para rabu sè padâ molja. Fir'aun nèka tan-tarètan lo' cokop èmaso' naraka. Dhâddhi pangpang naraka. Allah. Nèka apolong bi' orèng sè palèng kafir. Apolong bi' Fir'aun, apolong bi' Haman, apolong bi' Qarun. Qarun nèka para rabu orèng sè kafir, bânnya' dhunnyana, nèka èghârunyuk tana, nèka para rabu sè padâ molja, èbhuntenè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon Qarun nèka dâpa' ka bâbâna bhumè, kiamat bâ' bilâ. Nèka para rabu sè padâ molja, apolong bi' orèng lo' abhâjâng. Pas polè Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf nèka, Pa', orèng kafir dâ' Kanjeng Nabi. Nèka èpatè'è Rasulullah langsung Ubay bin Khalaf. Anapa? Kanjeng Nabi nèka, Pa', kè ahli panyapa dâ' orèng. Makko dâ' orèng kafir nyapa kaadâ'. Ubay nèka andi' jhârân. Teppa'na èpandi'i nèka so adâ' kè paratèna. Dhâddhi, bi' Kanjeng Nabi, "Adhu, Ubay, cè' paratèna ka jhârânna, jhârân sot-gessot." Iyâ. Malè nyaman mon matè bâ' èngghi ta' iyâ. Napa jâ' Kanjeng Nabi bâ' engnga matè engko', engko' matè kakè. Nèka, mangkana, "Asqan nas man qatala nabiyyan aw qatalahu nabiyyun." Palèng calaka orèng sè matè'è nabbhi bân sè èpatè'è nabbhi. Ubay bin Khalaf nè patè Kanjeng Nabi langsung. Èkapolong bi' rèng towa bhâjâng, Pak. Naudzubillah. Kaulâ panjhennengngan mandhâr padâ salamet. Amin. Allahumma. Lah, para bapa' sèngan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi tolong, solat kaulâ panjhennengngan torè ngastètè. Walhasil, Pak, orèng abhâjâng nèka abhâjâng lo' abhâjâng macem empa'. Sè tello' rèng noraka, sè sèttong rèng sowarghâ. Kaulâ panjhennengngan moghâ maso' adâ' golongan sè sèttong. Amin, Allahumma. Sè partama, orèng kan lo' abhâjâng, lo' parcajâ jhâ' bhâjâng nèka wajib. Atabâ bhâjâng èbâ-obâ, bhâjâng cokop niyat. Bi' Allah èparèksanè, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Dhâbuna Allah, "Arapa kakè mè' maso' noraka, Kè?" Dhân kaulâ pon lo' parcajâ jhâ' bhâjâng wajib. Sè nomer duwâ' rèng noraka kèya, Pak. Jhâ' remma, lo' abhâjâng, parcajâ dâ' bhâjâng jhâ' wajib, mantep atè jhâ' bhâjâng nèka wajib, namong lo' asolat. Anapa? Sengka. Dhâddhi, kan lo' abhâjâng kèng sengka nèka rèng noraka kèya. Dhâbuna Allah, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wattaba'us syahawat fasawfa yalqauna ghayya." Orèng-orèng sè lo' abhâjâng sè noro'è napsona, paghi' bi' Allah èontallaghi dâ' jhurâng sè nyama jhurâng Ghayya. Dhâbuna ulama, jhurâng Ghayya nèka tan-tarètan. Jhâ' sakènga nambu' bâto ka dâlem, nèka lo' dâpa' 1000 taon. Nèka èssè orèng lo' abhâjâng karna sengka. Nèka sè nomer tello', rèng noraka kèya. Abhâjâng parcajâ jhâ' bhâjâng wajib. Abhâjâng mon abhâjângnga ngèhèr-ngahèr. Bhâjâng dhuhur lè saraka'at manjheng asar. Bhâjâng asar lè saraka'at manjheng maghrib, sajân mon sobbhu la biyasa ghân kol 8. Fawailul lil musallin alladzina hum an shalatihim sahun. Èko ya Allah. Calaka' orèng jârèya, jhurâng è dâlem naraka. Orèng sè ngakhèrraghi bhâjâng dâri bâktona. Sè ngoca' sahun nèka, alladzina yuakhiruna shalah an waqtiha. Orèng sè salalu ngakhèrraghi bhâjâng dâri bâktona. Ka para muslim padâ monjhâ. Sè nomer empa' nèka rèng sowarghâ, Pak. Dhâbuna Allah èpakowa, "Qad aflahal mu'minun." Ongghu ontong orèng sè padâ samporna imanna. "Alladzina hum fi shalatihim khashi'un." Ba'dul mufassirin ama'naè khashi'un neng kèto bânnè ama'na khoso'. Ama'na orèng sè abhâjâng neng bâktona bhâjâng. Dhuhur, salat bâkto dhuhur, asar bâkto asar, maghrib, isya, sobbhu, sanèka saterrossa. Mon kaulâ bisa tansoro khoso', lo kèra, Pak. Mon sangkan tadâ' kaulâ khoso', kaulâ jâwâb ngomong. Anapa bhidhâ nèka? Mon kaulâ bi' sampèyan, ma' kaulâ mon sè pakhoso'. Ma' kaulâ mapakhoso'. Allahu Akbar khoso'. Maca doa iftitah khoso'. Ollè saparo ta' dâteng dhibi'. Adhu. Bibik kèra èpalebbhu. Nah, dâ'. Orèng mon kaloppaè, Pak, paloppa-paloppa. Dhing la bâdâ bhâjâng enga'. Coba, bâdâ orèng abhâjâng asar dhuhur. Marè mandi ghenna ca-ngoca, kalambhi ka masjid atamba ka langghâr. Anapa mè' lonceng lo' ètemmo, Pak? Èrè-sarè tak-sotak bâr-salèbâr lo' ètemmo. Ka kamar lao' adâ', kamar tèmor adâ', lo' padâ dimma. Kacè' Rasulullah dina kasar ya lagi, kok ki abhâjâng ghâllu. Bhâjâng, Allahu Akbar. Adhu, ècèrè jhiddhing. Kena lo' lènga' di pada takbir, enga' ècèrè jhiddhing. Mèlana para muslim padâ molja, torè pokok kaulâ bi' sampèyan usaha kaangghuy khoso'. Orèng mon usaha apa? Kaangghuy khoso'. Talèyep dhuli paènga' polè, talèyep dhuli paènga' polè, talèyep dhuli paènga' polè. Allah manggil malaèkat, "Malaèkat, ajâ terro sè khoso'aghi lo' bisa. Dina yâ, tolès khoso' kabbhi." Nèka para bonus dâri sèngko'. Lah, sè adâ' ponapa nèka, Pa'? Solatta orèng sè lalo ngangghuy, sè lalo usaha sakalè. Ta' bâdâ rèng abhâjâng katemmo marè. Ditanya'aghi, "Cè', kakè abhâjâng ghi' buru marè Fatihah rakaat pertama maca apa?" Tao, kok kaloppaè, ghun marè ngolok salam la kaloppaè. Yâ, rèng sè abhâjâng dhâddhi bân salèro. Dah, nèka para bu, kala' dâri ka'dinto, Pa'. Tello' rèng noraka, sèttong rèng sowarghâ. Memang bânnya'an rèng noraka bi' rèng sowarghâ, nèka. Tanya kenapa? Nabi Adam paghi' bi' Allah èpanggil, "Adam, jhâ' sapa kompol na' potona, kan? Sèng la kompol, jâgâ bhâi kelompok per 1000. Sakelompok 1000, sakelompok 1000, sakelompok 1000. Sèng la marè kala' tong Adam. Ajâ sèttong jâ ka sowarghâ kabbhi." Ternyata sè 999 kodhu ka noraka. Berarti rèng maso' sowarghâ sè èbuntu. Tapè nèka mon èrèkan bi' ommat lambâ', Pa'. Tapè khusus ommat Muhammad, alhamdulillah, bânnya'an sè maso' sowarghâ. Ommat Muhammad sakonè', Pa', sè maso' noraka. Ommat Muhammad bânnya'an sè salamet. Ommat Muhammad bânnya'an sè matè husnul khotimah. Ommat Muhammad bânnya'an sè maso' sowarghâ. Ommat Muhammad bânnya'an sè sapora. Moghâ-moghâ tamaso' kaulâ panjhennengngan. Amin, Allahumma. Amin. Dhâddhi manabi sè ta' lebbi bânnya'an orèng maso' noraka nèka mon èrèkan bi' ommat lambâ', padâ bi' rèng binè', yo. Ta' bâdâ, dhâbuna Kanjeng Nabi, engko' èparèngè noraka bi' Allah, ternyata, "Fara'aitu aktsara ahliha nisa." Maka engko' sabâgiyân bânnya' sè ètèla' è noraka ajâ rèng binè'. Arapa mè' lebbi bânnya' mon rèng binè' bânnya' bângal ka lakèna? Dhâbuna ba'du syurrahil hadits, sebbhut neng sana kètab Abi Jamrah. Nèka para rabu sè padâ molja. Sè èkoca' bânnya'an rèng binè' nèka mon èrèkan padâ binè', Pa'. Mètala rèng binè' 1.600.000 ka noraka, 400 ka sowarghâ. Mon èrèkan lakè bi' binè', iyâ bânnya'an lakè, la jhâ' maseddhâ' mon èrèkan sampèyan. Èngaè. Dhâddhi orèng maso' noraka mon kèng èrèkan lakè bi' binè', bânnya'an rèng lakè. Nèka sabâgiyân pendapat ulama. Sè ngoca' bânnya'an rèng binè', mon èrèkan padâ binè'. Nèka para rabu sè padâ molja. Lah, para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè nomer duwâ', wa khawatima suratil Baqarah, torè maos nèka para rabu, sehingga kaulâ bi' sampèyan sèdhâ kabâdâ'ân sèdhâ husnul khotimah, sè palèng akhèr, kaulâ bi' sampèyan torè jhâ' kèng lebur long-molong dhusa, tapè atobhât ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn, Pa', mon kaulâ bi' sampèyan ghellem mèkkèr, nèka para rabu sè padâ molja, mon la ghellem kèr-pèkkèran, la kodhu dhâddhi rèng becek, Pa'. Kaulâ kan serrèng mator pangajiân rutin. Ghâjâ' bâlâng Allah. Coba. Peristiwa Lombok, sakejjhâ' aghi' peristiwa Palu, sakejjhâ' aghi' peristiwa Banten. Neng Banten. Ta' teppangan neng-senneng, teppangan joget, orkes, teppangan nyaman, mè' bâdâ tsunami lo' sa-kasa. Adâ' matè 400 sakalèyan. Nèka para rabu sè padâ molja. Mèlana tan-tarètan. Kèngaè, Pa'. Mangkèn la dâpa' kabbhi, ampon. Pasè' nè man-ngoman ka Pangèran sè entara ka Ra'as. Allah. Terro ngalanyo arèng Ra'as. Kèng bi' Allah lo' èyèdhi, lo' jhândhi ghâllu tasè', lo' jhândhi ghâllu. Kèng mola nampa', nampa'. Nèka la bhâkal serrèng èyèdhi. Naudzubillah. Kaulâ bi' sampèyan mandhâr parèngnga salamet. Amin. Allahumma. Amin. Ponapa sè bapa'? Sè partama, la bânnya' ulama bilu. Bânnya' kèyaè bilu. Bânnya' ustad bilu, bânnya' kèyaè lo' neng-enneng carana ka kèyaèna. Allah. Nomer duwâ', bânnya' pejabat car-kalacer. La bânnya' pejabat lo' neng-enneng ka dinapa samastèna. Nomer tello', para rabu sè padâ molja, Bânnya' rèng binè' lo' akodhungan. Alhamdulillah, orèng binè' ra'as akodhungan kabbhi setia. Aghellâ'. Iyâ, iyâ. Rèng ra'as, rèng ra'as. Oh, ibu, sè sampè' lo' akodhungan, marèngès rèng lo' akodhungan. Dhâbuna Kanjeng Nabi, termasuk orèng noraka sè satèya ghi' adâ' kakè bânnya', kasiyat, ariyat, ma'ilat, mumilat. Orèng binè' èkoca' apakèyan, lo' apakèyan, èkoca' lo' apakèyan, apakèyan. Ma'ilat, mumilat, mon ajhâlân kadhibi' biyasa, kèng ajhâlân adâ' rèng lakè', iyâ, bâ. Tanang ghi' patas-pentas. Tongkè pato'-kèto'. Adâ', asa cerita sè ngolè taruh. Anu, anu, tongkè habis panjang. Nèka para muslimin, sè koca' kasiyat arèya, iyâ. Apa koca' apakèyan, tapè lo' apakèyan, lo' apakèyan, tapè apakèyan. Nèka ma'na duwâ'. Pèrengngaghi, Bu. Sè partama, apakèyan kèng ghi' bâdâ, pokang ghi' katèlaèn. Ghâllu kadhâng bungkèna sosona paddhâng. Nèka para bu. Mala rèng binè', Bu, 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 kènè' lagi, Bu. Orèng binè' nèka, Bu, bâdâ ulama nyo'on èsonnat, ngèkot erroh dâri tongka' ghi' lebbi 49 senti. Berarti setengah meter korang sasenti, jhâ' pakkowa manco' sè sapo. Sampè' bâdâ pendapat ulama, orèng binè' sè ngèkot erroh nga' nèka adâ' nyampè manco' ongghu, neng tanèyan jhâ' bhusè. Nèka kennèng ghibâ bhâjâng ngèco'-manco', ya. Essa mabuk ghibâ bhâjâng. Ya, ulama bâdâ pendapat kali. Dâri penting mangèbèr, mangkèn ngèbèr, kèng ngèbèr ka attas. Kaulâ rèya koncèran wis bâdâ. Molaè dâ' compo', dâpa' dâ' lancang sèdhing, konveksi dâ' bahal, kok. Mè' bâdâ rèng lakè' binè' nyalè, tao lakèna, tao binèna, kok kaulâ ngurus dhiyâ. Kèng lakè' binè'. Sè akoncèng sè binè' jhâ' ngara ngangghuy kaos Ali. Sala kaos, Dut. Tapè mettat ka attas, calanana mettat ka bâbâ. Adâ' buri sala sabâ. Arè buri, biar kena lagi, ya, Bu. Ran. Tiga, tiga sè pertama. Sè nomor dua, maaf, bânnya', eh. Nèng kumul mantan, Bu. Dâri attas sampè' ka bâbâ adâ' polè sè èkatèlè, napa konèng, napa potè, napa soklat, napa ambung, napa celleng, lo' èkatèlè. Kèng karo sala kaènna tèpès, pas lo' andherrok. Adâ' lèghèt kacca cuma. Aduh. Tèngghu mon tang-mantang ta' bânnya' lèghèt kacca. Dâ' ngodâ, dâ' ngodâ. Pokoknya marape dulu. Terima kasih. Kèng haram taon menikah. Tapè mè' pola kaulâ. Kaulâ sarongan sè motèpè, pakacot kaulâ padhâng bâ'. Wah. Mèla ini mana sè terro katangkongkèng lè pas apa? Aduh, mon ta' kèra adâ' model ini jhâ' la pola. Nèka mara sè bâdâ mon kèngèng, la. Sè marèngè dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yadkhulnal jannata wa la yajidna rihaha, wa inna rihaha la yujadu min masirati khamsimi'ati 'am." Tan-tarètan, rèng binè' sè model ka'dinto lo' maso' sowarghâ, èkollè maso' sowarghâ, ngèdhing bâuna kalo' ngèdhing bâuna. Padahal bâuna sowarghâ bisa nyerbut parjhâlânan 500 taon. Mènta sowarghâ bâdâ jhâ' mon èntar jhâ' ghi' ngabi bâk 500 taon. Dhâddhi orèng sè apon bungan lo' èntar. Bâdâ rèng binè' kadhâng ngodâ pangajiân na' sè tèrè apon bungan. Dhâddhi molaè kèra bâdâ apa èla jhâlân ayo kalè. Pas pelètagi dâ' tongkèng, aja tongkèng èko. Dhâri biyasa ro apon bungan. Nah, bânnè bhâreng tèng, Bu. Nèka para muslim padâ molja, sè nomer terakhir napa? Mon la umat Islam sibuk bi' alat musik. Orèng lebur musik kabbhi. Alhamdulillah. Orèng apa kaulâ bi' sampèyan amusik è sowarghâ bhâi pagi. Pak, kaulâ kan serrèng mator, ngghi. Nèka, Pak, ngghi. Jadi, nèka mon bi' kaulâ ètampo, sala kaulâ dhusa wajib ghântè. Misal nèka arghâ 5.000, wajib ghântè 5.000. Tapè mon lo' nèka, kaulâ ajhârân ngennèng tèmpak lèpèr nèka ngennèng tèmpak bhâsa. Bâ' dhusa, yâ lo' dhusa, yâ lo' nèng tengngen. Yâ wajib ghântè, yâ maghulâ nèng tengngen. Maghulâ nèng tengngen wajib ghântè, Pak, urusan sama bhâsa. Padahal orèng nabrak ajâm yâ, Bu. Padahal sama cowar mana bâ' Bu. Nangkèng toron kala ajâm sè tabrak, sarè orèng sandi' ghântè. Bâ' bâdâ yâ, lo' kèra mon macowar yâ. Kan mon alat musik. Sampèyan andi' tatangghâ andi' gitar, maso' ka toko musik, ètapor kabbhi bi' sampèyan. Sala lo' dhusa ollè ghânjhârân lo' wajib ghântè'è, Pak. Kèng jhâ' lakona tako' ètèmpèl. Nèka para musuhan aja. Kèng nèka tan-tarètan. Pamèlana ngèrèng. Kaulâ sareng sè rapat majelis. Sadhâjâ para musuh padâ molja. Torè, lajâ adhusa kaulâ bi' sampèyan mon ta' katè dhuliyân tobat, ya Allah. Allah selalu nyapora kaulâ panjhennengngan. Moghâ-moghâ padâ èsapora sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para musuh padâ molja, sapora rasa cokop pamator, nèka ghi' bâdâ Kè Imam, nèka ghi' bâdâ Kè Lukman. Rasa cokop sanaos kèng ghâjâ, moghâ rajâ barokahna. Sèngghâ dhân kaulâ sareng sè rapat majelis sadhâjâ. Palè parèng lanjhâng omor, lèma' bhâkta dhâripon Allah, bân moghâ sèngghâ kaulâ panjhennengngan kacuali bhâkta iman, Islam, husnul khotimah. Padâ sareng maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Salalompon sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq wal musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.